Sayğılı vatandaşlar, sevimli Qırım! Er birimiz içün yañı yıl neticeler çıqarmaq, qararlarımızı ve areketlerimizi talil etmek ve kelecek senege planlar qurmaq içün fırsat bere. Endi yedinci yıl menim tüşüncelerimde, arzularımda, planlarımda, dualarımda ve areketlerimde esas olğan Qırımdır ve halqımdır. Serbest, acayip, özgün, çünki qırımtatarlar bu diyarnıñ tamır halqıdır. Meniñ, menim bükülmegen halqım, bütün qıyınlıqlar ve azaplarğa menlik ve cesaret ile dayana. Tarihımız ise serbest yaşamağa iradesi ve boysunmağan ruhu er vaqıt yeñgenini defalarca köstergen edi. Nyu-Yorktan Viyenağa, Strasburgtan Jenevağa qadar bir çoq halqara meydançıqlarda aytıp bergenim bu ve halqımdır. Halqara ortaqlar ve dostlar ile bütün körüşüvlerde er vaqıt Vatanım, milletim, tarihimiz ve medeniyetimiz aqqında ve eñ esas halqımıznı şimdi nasıl yaşağını qonuşam. Yasaqlar ve basqılar şaraitinde öz milliy kimligini, urf-adetlerini, tarihını, tilini ve medeniy varlığını nasıl etip saqlamağa çalışa? Zorbalıqlarğa baqmadan külmege ve quvanmağa devam etkenini, cinayetler ile razı olmağanlarını ve cesaret ile bu narazılığını bildirgeni aqqında aytam. Bu dünyanıñ er angi köşesinde milletimi bir parça olduğunu meni pek ğururlandırır. Sıñırlarnı qapatıp, yaşayışnı dijital formatına keçirip 2020-nci senesi dünyanıñ kerçekten deñiştirdi. Koronavirus pandemiyasından alâ daa adamlar öle. Allah bizni qorçalasın, sağ qalğanlarına meramet olsun ve dünyanı terk etkenleri ise bağışlasın. 2021 yıl ise aileleriñizge tınçlıq, quvanç ve iç bir şey ebediy olmamağına eminlik ketirsin. Sevimli milletim, yüregim ve göñlüm daimiy siz ile. Tüşüncelerimde er kün Keriçte olam. Ana, babamnen saba qavesini içem. Arzularımda ve dualarımda menim Qırımım serbest, halqım ise eñ yahşı taqdirge lâyıqtır. Yañı yıl hayırlı olsun!